raan ɛn bä ruac jɔɔdɛ ɛn walɛ. Ɛ message mi go̱o̱r ɣöö bä la̱th kä attention wut kɛ mi la cual kɛ Joseph Gatmay Cuɔl Riek. Message ɛn walɛ bɛ wä kä wut mi la cual kɛ Joseph Gatmay Cuɔl Riek. Message ɛmɛ cɛ bi wä kä Jubɛ kɛ cieŋ diaal. Kä cɛ bi wä kä nɛy ti la cual kɛ dɔkni kärɔ̱. Lakin bɛ wä kä wut kɛl kä rɔaadɛ. Mi ci bɛ raar kɛ message mi go̱o̱r ɣöö bä la̱th kä attention dɛ jɛn kɛ ɣöö message ɛn ɛmɔ ɛ jɛn kä rɔaadɛ kɛn kɛn ɛ mat kɛn ɛ Jubɛ kɛ cieŋ diaal kɛɛl. Kä kɛn ɛ kɛn ɛ mat kɛn ɛ dɔŋni. Ti kɔn tin dɔŋ bee thi̱n ɛn jɛn. Message ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱th kä your attention du Joseph Gatmay Cuɔl Riek jɛn ɛ. Ɛn ɣöö lar jɛn ɛnɛ kɛn Gaa-jaak kiɛ ji̱ käny ɛ tɔ̱ mi go̱o̱r kɛn ɣöö wä kɛ ro̱l pucni. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ annual citizenship ɛŋu ci wundɛ kɛn ɔ. Mɛ dee kɛn a nyun kɛ lo̱k Riek Machar. Well, diɛ wä jɛ dämaar ni Joseph Gatmay Riek. Ro̱l bucni mɛn da̱a̱n diɛ wä jɛ ɛ jɛn go̱o̱r kɛ Junub thi̱n ɔ. Eastern Nuer naan ɛ jɛn go̱o̱r kɛ Junub thi̱n ɔ kɔn diaal ɔ, including Ja̱ŋ ni ɛ wut Ja̱ŋ ɛ cɛ dee lar. Wut Ja̱ŋ ɛ cɛ riet mi ci riet ɛ ci lar cɛ dee lar. Riet in ci lar ɛmɛ lär i̱ Gaa-jaak ti mɛ lär i̱ kɔkɔn ji̱ kɛnydɛ. I̱ mi guun nɛy ni ɣöö wä nɛy ro̱l bucni kɛ ɣöö cakɔ lar i̱ Riek Machar i̱ cɛ la ŋot kɛ gɔɔy ɛn ɛmɔɔr. Riet ɛmɛ ni Ja̱ŋ ëë dan ëë dan ɛ yieth kɔkɔn cɛ dee lar. Ciɛ dee lar wun Nuɔɔri mi ce̱tkɛ ji̱ i̱ jiök kɔkɔn ji̱ kɛny i̱ ɣöö mi go̱o̱r nɛy wä ro̱l bucni kiɛ Gaa-jaak in particular kiɛ thok duëël ɛ tɔt in cual i̱ ciɛ waw tin ci kulɛ yiëëth kɛ SPLA. Ɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɛ wä ro̱l bucni i̱ wiakɛ kɛ ɣöö di yɛn kɛ citizenship riet ɛmɔ ciɛ dee lar ji̱n. Ɛ ɣöö dee nɛy wä ro̱l bucni dee raa wä la nɛy Riek Machar cɛ lɛ ŋot kɛ gɔɔy nhiam nan kɔn Nuɔɔri. Ɛ jɛn dee nɛy jak wä bi nɛy wä ro̱l bucni mɔ. Kɛ jɛ. Kɔn lamnɛ riet kɔn ɛ tiɛnɛ. Kɔn lamnɛ mission ɛ jäl kɛ kɔn lamnɛ ja tiɛnɛ. Lamnɛ ti lat kɔn ɛ lamnɛ ka tiɛnɛ. Kɛ ɣöö mi lɛ kɔn a laar ɛ puc kɛ ɣöö bi ca kuäär Riek Machar tac. Bi raan wä ruac kɛ ruac mi cɛ bi tekɛ reason ni ti gɔw ti dee kulɛ liŋ kɛ jɛ ɛna. La bɛ jɛ lo̱ŋ. Puɔ̱ny ri̱t nɔmɔ kä ruaadɛ mɛ ci lar ɛ ji̱n Joseph Gatmay Cuɔl Riek ce̱tkɛ mɛn cɛ lar mɛ da̱a̱n cɛ bi bap ci kɛ cieŋ diaal kä cɛ bi bap ni la cual kɛ dɔŋni. Bɛ pek puɔ̱nydu kä ruaadu. Riet ɛmɛ ni Riek Machar ɛ kulɛ support ɛ cɛ dee lar. Puɔ̱ny Riek Machar ɛ kulɛ support ɛ cɛ dee lar. I̱ yɛn Gaa-jaak kiɛ yɛn ji̱ käny ɛ tɔ̱ mi ciaŋ ɛ lo̱k ɛ puc ɛ ɣɔ̱ ci yɛn ɛ Southern Sudanese ɛn ɛ wee i̱ wiakä. Bä wiaa ro̱l bucni cɛ dee lar. Kɔn Doctor Riek ŋi̱i̱c ɛ tëëk ɛ cieŋ than any one of us. Ro̱l bucni kä Addis Ababa ŋi̱i̱c ɛ tëëk ɛ cieŋ thi̱n. Kä ɛ wä buɔ̱ny. Aŋa ken mi̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p bucni mɔ kä kɔn, aŋa ken injera bucni ca mɔ kä kɔn diaal kɔn nɛy ti. Including Ja̱a̱ŋ ti yieth kɛ kɔn ti, aŋa ken mi̱th kɛ injera bucni mɔ. Aŋa ken education a jek kɛ ro̱l bucni mɔ. A ɣöö di yɛn kɛ buɔt dɔr, a ɣöö di kɔn kɛ buɔt dɔr kɔn nɛy ti jual i̱ Nuɔɔri kɛ buɔ̱ny. Ŋi̱ci gɔɔydɛ. Ku gɔɔy ilɛ bi kui̱c today kɛ ɣöö ruac nɛy ɣöö Riek Machar cɛ lɛ ŋot kɛ gɔɔy nhiam nan, a jɛn wi̱i̱ la̱a̱n ɛmɔ. Wi̱i̱ nɛy jiök nɛy nɛy. Ti yɛn kɛ annual citizenship in a way mi go̱o̱r yɛn wä ro̱l bucni wiakɛ cuarɛ naan ŋɔ̱ŋ kɛ lo̱k Riek Machar riet mɔ kä ruaadɛ. Ŋi̱i̱c jɛ jiäkɛ. Jiäkɛ lo̱ŋ ciɛ dee lar wut Nuɔɔrä mi ce̱tkɛ ji̱. Kɛ ɣöö ti nɛy käm buɔt dɔrɔ naan a jɛn kulɛ ben kɛ yɛn diaal ikä ben tiwɔ. A jɛn bäkɛ yɛn diaal ikä pan gak. A jɛn bäkɛ nɛy diaal rɛy lɔɔkä mɔ. A jɛn bi nɛy diaal bi jiɛn kɛ jɛn mɔ ni ro̱l Gaa-jiök. Inɔ all the way to ro̱l Gaa-jaak. A ɣöö ti kɔn kɛ buɔt dɔr kɔn Nuɔɔri. A ɣöö ti kɔn kɛ buɔt dɔr. Ɛ jɛn kulɛ survive kɛ ji̱ Equatoria. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ buɔt dɔr kɛ Uganda. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ buɔt dɔr kɛ Kenya. Ni kɛn ca ka ŋa̱c kɛ gɔɔy kɛ ŋa̱a̱ni. Okay, ɛn mi kä raar lat kä rɔ, mi kä raar lat kä kɛ kɛn ji̱ kä Jubɛ. A ɣöö ti kɔn kɛ buɔt dɔr kɛ buɔy ŋäc gɔɔydɛ. Ɛ jɛn jiɛn ji̱ ni kä Bentiu wä. Ci rɔ ben wä lak ni kä Eastern Nuäär. Guɛcdɛ kɛ jɛ riet ɛmɔ ciɛ dee lar ji̱n. Ɛ jɛn mi jiɛn kɛ ji̱ ni kä Bentiu bi ben wä cop ni kä Eastern Nuäär. Ɛ ɣöö ti kɔn Nuäär ti kɔn kɛ buɔt dɔr kɛ buɔ̱ny. Kɔn mi lar kɔn today i̱ Gat Macar i̱ jiɛkɛ ci kɔn rɔ bia moc kɛ shooting wäni ti ci thil mɛk. Rol Eastern Nuäär ɛnan mi thilɛ jɛn thilɛ kumɛ Junub Sudan mi dee jek puɔ̱ny jäŋä mɛ jaŋä wa̱a̱dɛ mɛ dee ŋuɛ̈ni wä lar ɛ jɛn. Ciɛ dee lar wun Nuäär mi ce̱tkɛ ji̱. Joseph Gatmay Cuɔrik. Ciɛ dee lar ji̱n. I̱ kɛ ɣöö lar nɛy today i̱ Riek Macar i̱ kuɛ mi̱th li̱n ni kɔn ni cɛ lɛ ni thuɔ̱k. I̱ yɛ thuɔ̱k lɛ lar. Ciɛ dee wä lar ji̱n. A kɔn tekɛ reason ni ti gɔw. Ti bi raan a juɔc kɛ reason then ɣöö kueth ni ji̱n baaŋ. Bi tekɛ ruaacni ti gɔw ti nyuɔth jɛ puc ɣöö ji̱n mɛ lot ti jɛ nɛ. Bi naan rɔ yi̱k pal piny ba mɛ naan a lot ti ba, Ba liŋ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö mi päl lɔcdɛ piny kä liŋ ruac raam ɛmɔ mɛ lo̱k ɛmɔ ɛ bɛ liŋ. Lakin ɛ ɣöö lar jɛ ŋak i̱ cu ruac i̱ cu mɛn te lɔcdu i̱ cu jɛ lat. I̱ yɔm mi cä kulɛ lat i̱ bɛ kula jɛn jiäätdä kiɛ bɛ kula jɛn jiääk society känɛ mɔ ɛ duer. Tëëkɛ cu mi cä guic ban tëë wut mi ci ruac thi̱n ɛ gɔaa cɛ lar ɛ wä mi wä pak ci kɔr ɛ bi ko̱r ɛ kɛ nyin kɔn. Mɛ ni ɛ ko̱r jäŋä bɔ ci kɔn ɛ bi luɔ̱ŋ. That's true. Mi wä pak ci kɔn bi la̱th mi ruac nhiam. Mɛ ni ɛ ciaŋ cieŋ kɔn diaal i̱ ci kɛn bi gɔw. Banɛ rɔ yi̱ ko̱r ɛ kä kua̱r kɔn dee te nhiam ɛmɛ ni piny ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ wä ɛ gɔaa ɛ jɛn bi kula gɔɔydɛ mɔ. Cuɛ nyɔk ɛ lar bä wa cieŋ mi te ruac. I̱ la mal ɛ jek ɛ thi̱n. Cieŋ mi tekɛ ruac i̱ la mal ɛ jek ɛ thi̱n ruac ɛmɔ cɛ kuɔt thiaŋ ɛ ruac mi gɔaa. Kɔn banɛ rɔ yi̱ ko̱r ɛ banɛ tin jiäk lät kɔn kɛ ci kɔn kuäär bia päl ɣöö yaak ɛ kɔn kɛ run diaal. I̱ bɛ pak ci kɔn ɛ ko̱r ɛ. Ciɛ wä gɔw kɔn lɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ yɔɔk ku lɔc ran kuɔ wi̱i̱ a jiäk i̱ yɔɔk. Bi lɔcdu ci wä jiäk ɛ lo̱ bi ci wä näk ni raan kä ciɛ jɛn solution. Ɛ wä bi raan näk kiɛ jɛ lɛ solution. Solution ɛ wä banɛ ruac banɛ rɔ liŋ banɛ mɛn jiäk ɛn ci rɔɔdɛ lot kɛ kä run ɛ ti. Ba la̱th gua̱a̱th kɛl ba wen nɛmɛ jiäk ɛ cɛ rɔɔdɛ lot wuɔcnɛ jɛ. This is the way. Riek Machar mi cɛ kɔn nyuth direction kɛ more than 30 years cɛ kɔn kɛ ruac wä banɛ nyuur kuäärä. Mɛ ci lɛ tekä thiec jɛn a lɛli kuäär lɛli ŋun. Kɛ ci ŋuak bi luɔ̱ŋ kɛ lätni. Dara duer. A dee nɛy ben a buny kɛ jɛ Joseph. Dee nɛy ben jɛ wä i̱ wiaa bunyni. Kä diɛw jɛ bä. Mi ci cop kä run ɛ ta̱a̱ thi̱n ti ci ruac mi ruac ɛmɔ dee lar. I believe ti somewhere kä kɛn yaŋ min ti ci ciaŋ system mi ti ka̱n kɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa ti ci kɛ cieŋ dɔɔr ti la raan ɛ pek ni ɣöö mi ca raan ɛ mi ca wee ŋak i̱ jiäkä. Cɛ bi lɛ go̱r i̱ wɛy ɛn jiök kɛ raandɛ kɛ jɛ i̱ ɛŋu jiäkä jumɔ bi cu kuëth ni jɛ lat ɛn ti ci sɛn mɛk kä media. Ruacnɛ kä media kä ŋäc kɔn analysis of our problem kä ŋäc kɔn analysis of ti lat kɔn kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ naŋ dup ni ti gɔw. Mɛni ɛ kuäran tëëkɛ dueer ti ŋuan ti leny dueer a miac. Ti duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱l i̱ ba Riɛk Macar woc. Tëë dueer ti ŋuan. Kɛ ɣöö ji̱n ci dee dham ni ciɛ muɔɔr kä ja̱ bikɛ li̱w ni run. No, ciɛ dee lat. Dee ilɛ tekɛ alternative mi dee ri wɛy go̱r kɛ jɛ mi dee ri ram mi näk ciɛ muɔɔr dee ri ilɛ joc kɛ jɛ. Ci dee cu te ni jɛ nyuur ɛ baaŋ. Cieŋ ni rɛk mɛni mɛ ca jɛ wä mam piny nɛy ti cual kɛ ji̱ yi gat ti go̱r kɛ ji̱ ca jɛ wä yiɛn ɛ kɛn. Ki̱n la ruac kɛ ciɛ muɔɔr bɛ jiök kɛ yɛn a ɛn ta̱a̱ kɛ thiec in thil mi bä luäŋ kɛ lätni. Kuäär ɔn kanɛ jɛ. Lätdɛ ni ŋuani diaal through phone, through paperwork. I̱ ŋak i̱ ca ji̱ woc i̱ ŋak i̱ cä ji̱ reshuffle iŋu ni kä South Africa mɛni ben ɛ ni ɛ wanɛ mɛ. Kä tämɛ yo̱o̱ lɛl a ko̱riak i̱ ji̱n i̱ ci ŋuak ŋun ti dɔ̱ŋ dee na rɔ luäk kɛ kɛ. Riɛk Macar i̱ ji̱n i̱ ciaŋ wi̱c a jiääk. A kɔn i̱ ca Riɛk Macar dee la duɔ̱ɔ̱r. No, ba yiëk la duɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ kɔn bi däk kɔn nuääri banɛ rɛ mɛny ɛ dhɔ gaat nuääri. Ce̱tkɛ mɔ cu kua̱r kɔn tëë nhiam cikɛ wä kä canɛ lɔ duɔth ala kɔn nuääri. Mɛni Riɛk Macar bä bɛ lɛl i̱ wä. Banɛ lɔ duɔth ala nuääri. Inɔ, one individual, one a time, one a time. But banɛ ko̱r actually lat. Mi nyuɔth jɛ wä bi society dan bɛ kulɛ gɔaa. Ɛn walɛ ɛn kua̱r tɛth ni Naath International Radio America. Bɛ make sure wä kɛ audio ni da̱ŋ di ci bɛ rɛy dɛ tɔ. Kɛ kɛn ma thini ti go̱o̱r wä bä kam yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ thilɛ ti ŋuan ti bä lat go̱o̱r ni wä bɛ make sure. Ɛn ɣöö cia way to enter kä Naath International Radio America. Cia way dɔ ŋa̱c ɛn bia bɛ rɛy kɛ jɛ ɛ jɛ ɛnɔ ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛ na lär yɛ ɛ jɛ 9 o'clock. Ɛ kuɛ tɛm ɛ walɛ ɛ wä kɛ wä nhiam bɛ ben ɛ wä rɛy kɛ Naath International Radio America. Ɛ jɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bä correct kɛ jɛn this morning jiök ɛn ɔ dämandan ni Joseph Gatmay Cuɔrik. Ɛn ɣöö message mɛ bɛ lath kä your attention du cɛ bä ka̱m ji̱ kɛ cieŋ diaal kä cɛ bä ka̱m dɔk ni diaal bä ka̱m ni jɛ ji̱. Ku ɣöö ji̱n gɔ̱r raarɔ i̱ yɛn ji̱ käny mi go̱o̱r yɛn ɣöö wä yɛn ro̱l bunyni kɛ ɣöö ca Riɛk Macar lo̱k i̱ ɛ wä ni yɛn i̱ kɛ ɣöö yɛn kɛ annual citizenship. Deri ŋa̱cni ɣöö ki̱ni math kɛ pi̱w rɛy ji̱ käny Joseph. Ni riet ɛmɔ li̱eŋ ji̱ käny diaal kɛ jɛ cɛ kula wee yɛn ji̱ käny diaal canɛ ti diaal canɛ kɛ ŋa̱c canɛ kɛ ŋa̱c ikɛ kɔn ŋa̱ni. Mi lun wee ruac mi ci thän mɛk ci kɔrɛ bia bathɛr kɛ jɛ. Ɛn ruac mi ci thän mɛk kɛ kɔrɛ cia bathɛr kɛ jɛ. Leave that to me kä media outlet a ta̱a̱ thi̱n ɛ bä kɛ correct based on analysis ɛn an cä kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kä cä kɛ nɛn kɛ jɛ. Ɛ wä kɛ di kɛ ruacni. Ɛ ɣän ci bi rɔn bol kä Naath International Radio America. Here in USA.